d'esprit. Je ne l'ai jamais lu. C'est pour ça aussi que je vais le dire une fois, quand je vais me tromper, etc. Et ça s'appelle une langue maternelle incompréhensible. Ma mère, Manon Trollier, née le 20 avril 1914 au bord du lac de Neuchâtel, nous conduisait souvent, lorsque nous étions enfants, mon frère Patrice et moi, auprès du piano de tante Mathilde, pour nous jouer sur de vieilles partitions reliées dont nous apprenions à tourner les pages, la marche turque, la polonaise héroïque, la sonate au clair de lune, et enfin, c'est le moment que nous attendions, nous chanter en s'accompagnant au clavier 5 chansons de Théodore Botrel, la lettre du gabier, la grande Caline, la Pimpolaise, le petit Grégoire, le grand Lustucru. Lorsque mon père était absent, le récital allait un peu plus loin. Il s'achevait par la chanson hongroise. Ma mère ne parlait pas cette langue, mais savait toujours cette chanson, Kisdvan, un jeune étudiant qu'elle avait connu à Genève, lorsqu'elle était toute jeune fille, avait composé pour elle. Il l'avait demandé en mariage. Ma mère n'avait pas 18 ans, mon grand-père avait refusé. István était retourné en Hongrie, et bien des années plus tard, ma mère avait appris qu'il était mort à Auschwitz. Elle chantait cette chanson poignante et hermétique, avec une grande expressivité et une voix juste, mais un peu voilée. Son professeur lui avait, disait-elle, cassé les cordes vocales lors de cours trop intensifs au conservatoire de Genève. Elle avait depuis renoncé à chanter et était devenue comédienne. Je ne sais pas l'effet que cette chanson faisait sur mon frère, mais elle m'entraînait chaque fois dans une rêverie profonde. Elle me disait tout à la fois que j'aurais pu être hongrois, être juif et ne pas être, puisqu'István était mort en déportation avant ma naissance. La Hongrie devint pour moi une sorte de secrète seconde patrie, et la langue hongroise, de toutes les langues étrangères, celle qui me touchait immédiatement et profondément comme une langue maternelle incompréhensible. Ma mère ne savait de hongrois que les chiffres, cette chanson d'István et le Notre Père. Les paroles de la chanson devenaient de moins en moins sûres. Elle continuait cependant à nous la chanter avec grande confiance, mais dans une sorte de hongrois à la dérive, presque une langue en perdition. L'émotion rejoignait les dernières strophes des chansons de Botrel, qui venaient souvent s'achever par un naufrage violent et doux. Le hongrois devint ma langue étrangère, peut-être même ma langue véritable, celle que j'aurais parlé si j'avais été le fils d'István, le fiancé fantôme. Une rêverie négative s'est secrètement développée à partir de là. Le hongrois incompréhensible de ma mère était ma langue manquante, l'ombre de la langue que j'aurais pu parler si je n'avais pas existé. Tout enfant, j'avais entendu parler de la Pusta, je connaissais les noms de Bartók Béla, de Cluj-Napoca, de Bang-Bang. Tout ce qui venait de Hongrie me touchait au plus intime. Regardant longuement le Léman, je le trouvais beau, mais un peu plus petit que le lac Balaton. Plus tard, je me vois écoutant chaque soir après l'école 6, 10, 12 fois de suite, en ramenant chaque fois au même sillon un disque, 78 tours, le bras de l'électrophone, écouter un passage de 5 secondes de la deuxième rhapsodie hongroise dans la version pour orchestre où tintait le triangle. Je capturais cet instant à perpétuité. Je dois à Liszt mon premier ravissement musical. Je saute une ou deux pages. Le hongrois, vu par un enfant. Une langue qu'il ne comprend pas mais qu'il voit chanter. Une île du langage. La langue à un. Une langue orpheline et une langue amniotique. La langue qui ne résonne nulle part. Un corps devant soi, une onde. Une langue dispensée du fardeau de la communication et qui nous rappelle à chaque instant, nous fait concrètement toucher
tout au fond du langage, au fond du son de chaque syllabe mordue, entendue, mâchée et bue, notre premier étonnement de parler. Est-ce à partir de là que je commençais à échafauder une sorte de théorie originelle enfantine liant les forces du langage à celles de la géologie et faisant, une bonne fois pour toutes, de la linguistique une branche de la physique des fluides? Est-ce de là que je tiens la certitude que les langues n'obéissent à aucune loi que les humains puissent formuler, mais qu'elles sont pour toujours des bêtes respiratoires à jamais imprévisibles, des animaux surprenants qui ne peuvent finalement être vus pour de bon, saisis sur le vif, que dans la cage de la Seine? Le hongrois était une langue qui ne résonnait en aucune autre. Je l'entendais comme un reste de l'Atlantide, un grand morceau de terre disparu. En entendant sans comprendre, en creusant d'oreilles, je finis par apprivoiser peu à peu la singularité absolue de cette apax linguistique en Europe et perçu dans la langue hongroise une sorte de sororité mystérieuse avec le français. Je repérais les sons semblables, le règne du « e » ouvert, partout présent dans le hongrois, où il est comme une basse continue, un bourdon toujours présent, et sa présence harmonique, enfouie tout au fond du français. Je découvrais dans l'une et l'autre langue la surprenante richesse de l'éventail sonore, la même ouverture toute grande de la palette des phonèmes. Mais j'étais surtout frappé, dans l'une et l'autre langue, mais surtout dans le hongrois, par la platitude, le calme puissant des phrases, la portée du souffle, l'étendue des sons, le lac des voyelles, la longueur de la phrase se prolongeant jusqu'à une sorte de point d'orgue de la pensée. Hongrois et français s'étendent, s'épandent, se déversent, deux langues faites pour aller loin, pour aller profond, non par les soubresauts de l'accent tonique, mais par l'amplitude rythmique et la portée respiratoire. Malgré leur étrangeté radicale, leurs origines aux antipodes, il y avait entre elles un accord profond, un cours parallèle et un mouvement en miroir. J'entendais hongrois et français agir toujours d'un long phrasé, couler de même, deux langues embrassant large, prenant l'espace ample, puissante et forte, non troublée de mouvements de surface, non agitée par ces petites vagues rythmiques que ne cesse de faire l'italien, l'allemand, l'espagnol, l'anglais, etc. Je comparais la Loire et le Danube. Je trouvais au français aussi un magistral rythme danubien. Cette intime étrangeté, comme une écoute tactile, comme un toucher sonore de la langue magyare, m'ouvrit, adolescent, l'intuition que l'Europe centrale commençait à Genève, et que sur les rives du Léman, à Thonon, à Mairie, à Amphion, à Lausanne, nous étions au bord occidental de cet immense ensemble que je faisais dans mon ignorance aller au moins jusqu'à Moscou. J'y incorporais même peu à peu la Grèce, les Balkans, la Yougoslavie et l'Italie, une presqu'île plurielle, elle aussi balkanique en esprit. Je me composais peu à peu de l'Europe une mosaïque fantaisie. Je déployais des géographies imaginaires. J'entendais par esprit balkanique une souplesse de pensée et le sens de la réversibilité du réel, le goût de la complexité des choses de la vie, l'esprit biface, l'art du retournement. Cela, je le retrouvais dans les vallées des Alpes, dans toute l'Italie montueuse, séparée en vallées, morcelée en duchés, principautés, et jusqu'à la plaine russe, où je ressentais ce goût pluriel du retournement, non dans la géographie, mais dans la religion. Le vallonnement, le rebondissement tellurique était non dans les structures de la terre, mais dans les textes et la pensée des pères grecs et des saints orientaux. Le christianisme orthodoxe me semblait plus que le romain réversible, sujet à des hauts et des bas. Mais le cœur,
la source de cette cyclothymie géographique et mentale était accidentée du roi David. Tout au fond de notre corps, dans le mystère respiratoire, il y avait retournement et marque pascale mise en nous. La marche en montagne est une excellente école pour saisir comme l'esprit se retourne. Il y a un autrement, substantif désignant l'action du verbe autrer. Il y a un autrement au passage d'un col et à l'entrée, à l'envers, dans une vallée nouvelle. Et de chaque côté de la montagne, on pense et on parle légèrement autre. Veränderung. J'imaginais qu'une pensée balkanique, sortant des Alpes, s'étendait sur toute l'Europe centrale et orientale et bien plus loin, du Léman à la Volga. Une façon de penser qui ne craignait pas le miroitement du réel, la complexité compliquée, la réversibilité et la jouissance, et la joie et la délivrance par le pluriel. Ma mère est morte le 16 décembre 2003, veille de ce que j'appelle la Saint-Roumis. Le 17 décembre est le jour où à Konya, Iconium, en Anatolie, les derviches se rassemblent pour danser. Ma mère guérissait les brûlures, coupait le feu, comme on dit en Savoie, et elle avait 3 fois dans sa vie vu des événements très lointains qu'elle ignorait, dont une noce aux Indes, qui un jour lui avait été annoncée et qu'elle avait décrite la veille avec grande précision. 2 de ses ancêtres, en ligne directe, accusés de sorcellerie, avaient été brûlés vives à Neuchâtel au XVIIIe siècle. L'une s'appelait Péronne Clotu. Après l'ombre hongroise, je vis sur le français s'étendre d'autres ombres sœurs, lointaines et proches, ombres sur et dedans notre langue, l'ombre du latin, l'ombre du patois savoyard, l'ombre de l'italien. Le hongrois a été la toute première de mes 4 langues étrangères maternelles. 1. Le hongrois originel. 2. Le latin difficile, où j'ai été cancre 11 ans durant, mais sans lequel jamais je ne pourrais retrouver ni le sens ni le fil du français et où il va, comme un menuisier qui travaillerait toujours de travers, s'il ne savait tactilement ou par toucher mental le sens du bois. 3. L'italien. Toute une forêt de frondaisons voisines, un fleurissement d'échos ailleurs, en face, une langue de l'autre côté de la nôtre, nous répondant en parallèle irrégulière et qui fait la nôtre miroiter, français et italien, feuillage de 2 arbres similaires rivaux, 2 langues qui résonnent et qui se mirent l'une dans l'autre, s'éclairent de lumière double, en dialogue et en controverse, et se donnent l'une à l'autre leur relief singulier. Enfin, 4e langue nourricière, le très très beau patois savoyard. Langue humiliée et victorieuse, langue qui se venge, qui invente et qui rit. Langue idiote et idiome de la vengeance poétique qui renverse, qui se sort par la vie de toute situation. Langue non pas des manuels, mais des mains, de ceux qui ont des mains et les outils dont ils changent selon la saison. Langue des marcheurs et arpenteurs, langue portant les pas, langue qui sait chaque point du sol et connaît le paysage par cœur, le pouvoir de chaque nom. Pourquoi il n'y a pas d'eau à Niflon? Pourquoi il y a de la boue au Waffieux et un hêtre tordu au feu courbe? Pourquoi Piogre et Genève? Et en là par Lélé, le bout du monde. Pourquoi on dit Vacheresse, Samoin, Mésinges, Le Plan Rabidolet, Les Pincao, Champange, Les Ars, Poèze, Outrebrevon, Darbon, Pertuis, Hireuse, Boège, Brantôme, La Baume, Chézabois, La Ruppe, Les Bottières, Les Pacots, Les Crapons, Rosailly, La Rasse, Trélachaud, Sétrouzet, Haute-Cisère, Rouverdam, Jean de Ça, Jean de La, Mauny, Esser-Roman,
sèche-mouille, soulpa, torche-bise, bougeaille, guatapan.